Croeso mawr I chi gyd i'n sesiwn ni heddiw. David Roberts ydw I, a gyda fi mae Lowri o Ysgol Bryn Refel, Lowri Roberts. A hon di'r ail sesiwn ar y Gymraeg o fewn y maes dysgu a phrofiad ieithoedd a llythrennedd. Bydd y sesiwn hon yn adeiladu ar y sesiwn gyntaf ac yn canolbwyntio ar gynnydd mewn dysgu, ac egwyddorion cynnydd yn y cwricwlwm sy'n arwain at symud y dysgwr ar hyd y continiwm, gan roi sylw hefyd i'r cynllunio a'r addysgeg sy'n holl bwysig mwyn sicrhau bod y daith hon yn un barhaus tuag at y 4 diben. Yn y sesiwn gyntaf, fe gawson ni gyfle I ystyried y pam, y beth a sut wrth I ni ddylunio, a'r rhyddid a'r hybylgrwydd sydd I athrawon wrth iddyn nhw benderfynu beth sydd orau i'w dysgwyr. Byddwn ni'n ystyried cydrannau'r cwricwlwm I gyd, wrth osod rhesymeg glir yn y ffail bennau y dylen ni hystyried, a sut y maen nhw'n dod at ei gilydd I annog y dysgu. Ac yna'n bwysicaf oll efallai, byddwn ni'n penderfynu ar y dulliau addysgu gorau ar gyfer dysgwyr unigol, gan asesu'n barhaus cyn, yn ystod ac ar ôl y dysgu, mwyn sicrhau bod dysgwyr yn gwneud cynnydd. Yn sail I hyn oll felly mae'r egwyddorion cynnydd sy'n yn cyfeirio a'n cynnal ni wrth I ni anelu at wireddu'r 4 diben. Wan, pan o'n i'n hogyn bach, fe byddai'n had yn aml yn treulio I benwythnos yn ei overalls o dan y car. A byddwn ni'n cael yng ngalw'n aml I estyn offer neu droi dudalen o'r llyfr Haynes, a fyddai'n rhoi cyfarwyddiadau iddo ar sut I drwsio tu mewn yr Horizon. Llyfr rhyfeddol, a allai ddatrys pob dirgelwch a dod â'r hen gar yn fyw eto. Roeddwn I wedi fy nghyfareddu gan glawr y llyfr hwn, a ddangosau sgerbwd y car, ac roedd pob tudalen yn ddarluniau o brosesau, ymchwilio, ail-greu, a rhoi'r darnau nôl at ei gilydd. Y cynllunio gofalus, ond y cyfan yn ddiwerth wrth gwrs, heb yr olew. A fyddai'n uro'r cyfan a gwneud i'r daith nesaf fod yn dipyn llai swnllyd, gobeithio. Heddiw, da ni am fynd o dan fonet y cwricwlwm a'n cyfeirlyfr Haynes gyda ni, I edrych ar yr egwyddorion sy'n lliwio'r cyfan, a bydd Lowri'n sôn mwy wrthon ni am olew yr addysgeg. A dyma nhw felly, 5 o egwyddorion cynnydd sy'n fandadol. A'r cyfeiriad cyntaf atyn nhw ar dudalen deddfwriaeth y cwricwlwm yn hwb. Ond wedyn maen nhw mhob man mewn gwirionedd, oherwydd maen nhw'n gyffredin I bob maes dysgu a phrofiad, a byddwn ni gyd yn anelu at wireddu pob un ohonyn nhw. Yr un egwyddorion ydyn nhw I bob maes dysgu a phrofiad. A'r hyn sy'n hynod o ddiddorol ym maes dysgu a phrofiad ieithoedd a llythrennedd a chyfathrebu wrth gwrs, ydy bod yr egwyddorion yn arbennig ar gyfer yr ieithoedd I gyd. A'n diddordeb ni bore yma ydy lle'r Gymraeg yn benodol. A hefyd, darllenwch y cod cynnydd pan gewch chi gyfle. Os nad ydych chi'n gwneud eisoes wrth gwrs. Ac yno fe welwch chi'r cysylltiad rhwng yr egwyddorion hyn a'r nodweddion sy'n gysylltiedig â phob un o'r 4 diben. A dyma fynd â ni at yr egwyddor gyntaf felly, sef effeithiolrwydd cynyddol fel dysgwr. Ac fe welwch chi fod diffiniad y cwricwlwm yn cyfeirio at symud ar hyd continiwm dysgu. Mae'r dysgwr yn symud, ac mae hwn yn continiwm dysgu byw a pharhaus, gyda'r dysgwyr yn adeiladu ar sgiliau ieithyddol. Adeiladu ar sgiliau y byn ei mireinio yn yr ysgol gynradd, ei sgiliau gwrando, darllen ac ysgrifennu. Ydan ni'n barod I dderbyn y dysgwr, yn barod I barhau I warwain yn hyderus ar hyd y continiwm hwn. A sut y byddwn ni'n gwybod pa sgiliau feistrolwyd a phryd. A'r cwestiwn mawr wrth gwrs yw sut y byddwn ni'n dal y daith hon. Eto, fel y cyfeiriwyd atyn nhw'n y sesiwn gyntaf, bydd y sgyrsiau proffesiynol ar ysgolion cynradd yn eithriadol o bwysig. Galluogi'r dysgwr I o esgyn heriau cyfathrebu yw ein dyletswydd ni, a'n cyfraniad ni felly o fewn y maes dysgu a phrofiad ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, tuag at effeithiolrwydd cynyddol, a hynny trwy feithrin medr y dysgwr, I ofyn cwestiynau gynyddol soffistigedig, a dychmygwch am funud yr holl ymyraethau a fydd dargedu hyn yn ein ysgolion ni. Bydd disgwyl I ni ei hannog I ddod o hyd I wybodaeth yn annibynnol. Pa mor annibynnol yw ein dysgwyr ni, a sut da ni'n mesur hyn? Bydd angen i'n dysgwyr allu trafod a gwerthuso I dysgu, gan wneud penderfyniadau a beirniadu'r syniadau a safbwyntiau ar modd y bydd eraill yn cyfathrebu â nhw.
Dyma'r medrau sy'n arddangos effeithiolrwydd cynyddol y dysgwr o fewn y maes dysgu a phrofiad hwn. A chysylltwch i'r rhain ar modd y bydd y meysydd dysgu a phrofiad eraill i gyd hefyd yn targedu'r effeithiolrwydd hwn, a da ni'n dechrau gweld yn glir sut y byddwn ni'n dechrau ar y daith o greu dysgwr y pedwar diben. Mae'n bwysig cofio bod nifer o strategaethau ar ymyrraethwyr ydyn ni eisoes yn eu cyflwyno yn targedu'r egwyddor hon. A sylwch chi fel mae tasg fel cyflwyno gwybodaeth ar lafar yn cynnwys nifer o'r medrau y cyfeirwyd atynt wrth ystyried y diffiniad o'r egwyddor hon. Mae hon yn dasg ymestynol a heriol sy'n cyrraedd ei uchafbwynt pan fydd y dysgwr yn 15 neu'n 15 mlwydd oed. Bydd hi'n datblygu sgiliau siarad a darllen a'r dysgwr yn dewis a deffol yr wybodaeth angenrheidiol yn annibynnol. Dyma hefyd un o'r tasgau ble y gwelwyd toriad amlwg yn y continiwm dysgu o ganlyniad i'r pandemig, a gallu dysgwyr i gyflwyno'n hyderus angen sylw. Mae'r modd y bu athrawon ymateb i hyn a'r ymyrraethau a roddwyd ar waith i adennill yr hyder hwn yn feicrocosm o'r egwyddor hon ar waith. Ydyn nhw wedi siarad â chi am lwyddiant yr ymyrraethau yma? Gofynnwch iddyn nhw a fe gewch chi andros y sioc. Byddan nhw'n gwerthuso trwy ei gwerthfawrogiad o'ch brwydr chi a nhw. Yn y sleidiau nesaf, fe welwn ni ble mae iaith yr egwyddorion cynnydd i weld yn ysgrifiadau dysgu, datganiadau o'r hyn sy'n bwysig y maes dysgu a phrofiad hwn. Enghraifft, yng ngham cynnydd 4, datganiad o'r hyn sy'n bwysig, mae mynegu ein hunain drwy ieithoedd yn allweddol i gyfathrebu, fe welwn ni gyfeiriad at allu dewis ac addasu iaith briodol ar gyfer ystod y gynulleidfaoedd, yn ogystal â'r gallu ymateb i safbwyntiau pobl eraill, gan grynhoi a gwerthuso yr hyn rwyf wedi glywed ei ddarllen neu ei weld. Ac yn y fframwaith lythrennedd, darllen, deall ymateb a dadansoddi, mae'r cyfeiriad at allu ymchwilio yn annibynnol i amrywiaeth eang o ffynonellau ym ngham cynnydd 5. Dyma undod rhyfeddol y cwricwlwm, y modd y mae'r cydrannau'n cefnogi gilydd. Ond hefyd gwelwn yn glir felly, mae'r egwyddorion cynnydd hyn sy'n cynnal y cyfan ac yn llinynau aur i ddal yn dyn yn nhw wrth i ni anelu at wireddu'r pedwar diben. Mae'r egwyddor ehangder a dyfnder gwybodaeth cynyddol yn gofyn i ni ystyried y modd y mae'r dysgwr yn datblygu'n holistaidd o ran dealltwriaeth a defnydd o ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, wrth wrando a darllen. Sylwch ar ei trefn nhw eto, y ddwy sgil derbyn gwybodaeth gyntaf, yn union fel yn y fframwaith lythrennedd, ac yna'r siarad ac ysgrifennu, sef y sgiliau cynhyrchu neu greu iaith. Ond mae geiriau blycha gleision y cwricwlwm yma hefyd, sef rhyngweithio a chyfryngu. Ydych chi wedi sylwi arnyn nhw? Y blycha gleision sy'n ymddangos wrth i chi hofran dros air arbennig ar ddudalennau'r cwricwlwm. Mae nhw'n eiriau newydd i ni, efallai, ond yn eiriau allweddol ac yn eiriau a fydd yn newid ein haddysgu. Mae targedu'r rhyngweithio hwn, sef defnyddio iaith yn weithredol gan gyfathrebu ac ymwneud ag eraill yn uniongyrchol, yn ehangu a dyfnhau gwybodaeth y dysgwr o'r defnydd pwrpasol o iaith wrth gyfathrebu, a chaiff hyn ei gefnogi gan y llinynau siarad a gwrando cydweithredol sydd yn y fframwaith lythrennedd. Da ni'n sôn fan hyn am roi profiadau dilys i'r dysgwyr, i'w paratoi ar gyfer y rolau a'r cydweithio sy'n arwain at greu, y myd gwaith enghraifft, a phrofiadau ar lwyfannau digidol, fel hyn, bore yma, wrth i ni zoomio hi heddiw. Dyma'i byd nhw a'n byd ni erbyn hyn. Ydyn ni'n barod i'w harfogi nhw ar gyfer y dyfodol. A does dim isio mi sôn am y posibiliadau di-ddiwedd trwy lenyddiaeth a'r cyfleon o blethu'r egwyddor hon a'r themau trawsgwricwlaidd y cyfeiriwyd atyn nhw yn y sesiwn gyntaf ni. Ond bydd llenyddiaeth wrth gwrs yn tanio'r syniadau a'r cysyniadau a'i harwain i wneud cynnydd o'r personol i'r mwy cymhleth, a byddan nhw'n dod i werthfawrogi gyda ni y modd y mae llenorion yn defnyddio iaith i greu effaith a llunio delweddau.
A mae storfa disgrifiadau dysgu y datganiad o'r hyn sy'n bwysig, mae llenyddiaeth yn tanio'r dychymyg ac yn ysbrydoli creadigrwydd yn disgwyl amdano ni hefyd fan hyn, mwyn targedu yr egwyddor hon. A gwelwn yma yn y disgrifiad o gam gynnydd 5, sy'n adleisio iaith yr egwyddor. Ac felly hefyd yn y fframwaith llythrennedd, yng ngham cynnydd 4, yr elfen fendigedig gwrando yn rhan o siarad cydweithredol, ble mae'r sgiliau siarad a gwrando a'r egwyddor yn plethu ei gilydd wrth wrando ar eraill ac ymateb iddyn nhw drwy gwestiynau, sylwadau ac awgrymiadau mwyn datblygu sgiliau siarad cydweithredol. Meddyliwch. Dyma ddod â ni felly at yr egwyddor ble mae cyfoeth aruthrol o fewn ein maes dysgu a phrofiad ni, sef dyfnhau'r ddealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y maes. Mae'r egwyddor hon yn byw yn ysgrifiadau y datganiad o'r hyn sy'n bwysig mae ieithoedd yn ein cysylltu a'n gilydd. Ac wrth geisio dewis a dethol rhannau uwcholeuo o fewn diffiniad y cwricwlwm ar gyfer y maes, fe ges i fy nhemtio i uwcholeuo'r cyfan. Mae cymaint i weld o'r newydd fan hyn, wrth i'r continiwm droi'n ymgysylltiad cymhleth o syniadau a dibenion cyfathrebu, ac wrth i'r dysgwr ddod i ddeall yn ddyfnach y modd y mae defnyddio ei holl allu ieithyddol yn ei alluogi i wneud cynnydd ym mhob iaith. Mae hon yn eiliad i ni oedi am munud ac ystyried yn cynulleidfa ni. Yn dysgwyr ni sydd eisoes yn ddwyieithog ac yn dysgu un os nad 2 iaith arall. Ydyn ni'n nabod nhw? Ydyn ni'n deall yr hyn sydd ar waith yn yr ymenydd yna? Wel, fe fydd nifer ohonoch chi'n cofio cynhadledd agweddau ar ddwyieithrwydd yn 2018. Nifer ohonoch chi falle wedi bod yn bresennol yn y gynhadledd hon. A dwi am chwarae rhan o ddarlith yr athro Enlli Môn Thomas yn ystod y gynhadledd hon i chi rwan, achos mae hi yn gallu egluro hyn dipyn yn well na fi. Felly, os stopio i rannu hwn am funud, a mynd i rannu y cyflwyniad. Welwch chi Enlli'n fanna? Mi ydan ni gyd yn unigryw. Dyna di'r pwynt yna. Mi ges i hefyd gyfle fod yn y scanner ar gyfer rhyw brosiect arall, ac yn hwnnw, o'n i'n gorfod ysgorfad yna, a jyst cyfri yn ôl yn y hen o 10, 9, 8, 7, 6 yn Gymraeg, a pan ni'n gweld y lliw yn newid ar y sgrin, o'n i'n gorfod gwneud yn fath yn Saesneg. A be oedd y sgan yna, os gyda'n llun o hwnnw, be oedd y sgan yna'n dangos oedd pan o'n i'n gorfod gwneud y weithgaredd yma'n Saesneg, oedd o'n ymenydd i'n gweithio llawar iawn cletach nag oedd o pan o'n i'n neud o'n Gymraeg. A deud y gwir, pan ni'n gorfod yna yn yr scanner, o'n i'n teimlo rhywsyd pan o'n i'n neud o'n Gymraeg, oedd o'n sy'n rhan ohona fi, ond pan o'n i'n neud y cyfri yna'n Saesneg, o'n i'n teimlo rhyw bellter chydig bach, achos mae'n fi a'r scanner oedd yna. Felly mae yna wahaniaethau sylfaenol ar y lefel yna pan ydych chi yn edrych ar wahanol fathau siaradwyr. O ran profiadau ieithyddol wedyn, os da ni feddwl sut mae blentyn yn dysgu iaith, so mae gen i blentyn bach wan sydd wedi cael ei enni'r byd a mae'n dechrau dysgu iaith. Rwan, mae'r plentyn yna yn gorfod cyrraedd y byd efo rhywbeth sydd yn barod yna sydd yn caniatáu i'r plentyn yna dysgu iaith. Mae cathod wedi cael ei geni, ond nhw'n gallu dysgu iaith. Felly mae yna rhywbeth unigryw amdano ni pan da ni'n cael y geni sydd yn galluogi ni dysgu iaith. Rwan, di pawb yn y byd ymchwil ddim yn cytuno ar be ydy'r rhywbeth yna. A mae yna dal lot o ymchwil yn edrych i fewn i be'n union ydi o, ond mae yna rhywbeth yna. A mae'r be bynnag ydi hwnnw, mae o'n gweithio drwy gael mewnbwn allan o ymgylchedd y baban. Felly mae'r baban yn clywed rhywbeth, gweld rhywbeth, mae hwnna yn dod i fewn drwy'r synhwyra, a wedyn mae'r dyfais galluogi dysgu iaith yna yn gwneud rhywbeth efo'r wybodaeth. Ac yn y pen braw, mae'r plentyn yn datblygu iaith, a da ni'n gwybod hynny pan mae'r plentyn yn dechrau siarad. Wel, os i plentyn yn ddim iaith, mae patrwm yna yn reit hawdd, So, da chi'n meddwl am blentyn, mae'n clywed iaith, mae'n darllen yr un iaith, mae'n sgwennu yr un iaith, felly mae'n gweld ac yn clywed un system ieithyddol,
Reit? A wedyn mae'n cynhyrchu'r iaith yna. Digon syml. Ond wedyn, da ni'n meddwl am y plentyn dwyieithog. Felly mae plentyn dwyieithog yn clywed un iaith, fatha'r Gymraeg, weithiau fod dipyn bach o Saesneg, yn efo hefyd, ond Cymraeg, rhywbeth. Clywed Saesneg, wedyn mae wybodaeth yna yn mynd i fyny, felly mae'n datblygu gwybodaeth am Gymraeg a Saesneg. Mae plentyn wedyn yn darllen yn Gymraeg ac yn Saesneg, sgwennu yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac wedyn yn datblygu sgiliau siarad yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ond mae beth sydd yna a beth sy'n datblygu yna yn mynd i fod yn wahanol i bob un plentyn yn dibynnu ar faint o hynna sydd yn digwydd. A fedrwch chi ddim, dydy o'n bosib o bob un plentyn yn cael union yr un profiadau yna. Mae'n anodd iawn, felly meintioli beth yw'r profiadau yna hefyd. Ond be mae hynny'n neud, mae be bynnag sydd yn ei fyny yna, mae hwnna yn gallu dylanwadu ar hyfedredd y plentyn a chigolder, plentyn yn yr iaith, sydd yn gallu dylanwadu ar eu hyder nhw i fod yn barod i siarad yr iaith, a wedyn i agwedd nhw tuag at yr iaith yna hefyd. Ond wrth gwrs mae hyder ag agwedd hefyd yn dylanwadu ar hyfedredd a chigolder, felly mae'n mynd o gwmpas yn rhyw vicious circle fel yna hefyd lle. Felly mae'r profiadau ieithyddol y plentyn dwyieithog yn llawer iawn fwy cymhleth na profiadau y siaradwr uniaith. Felly mae nhw'n wahanol iawn yn y modd yna hefyd lle. O ran profiadau seicolegol wedyn, fel o'n i'n dweud, mae plant yn cael ei geni efo'r biliynau o niwrona sydd yn datblygu rhwydweithiau. Wedyn, os da chi'n uniaith, mae gennych chi rwydwaith cymhleth, achos feddyliwch pa mor gymhleth ydy iaith, Mae gennych chi rwydwaith cymhleth ar gyfer iaith, a wedyn mae hein i gyd yn cael ei cynrychioli yn yr ymenydd. Os da chi'n dwyieithog, da chi unau yn mynd i fod yn datblygu dwy rwydwaith cymhleth, neu un rwydwaith anferthol gymhleth, yn ei dal yn siŵr iawn, os dyn nhw'n adeiladu nhw ar wahân neu gilydd neu be bynnag mae'r ymchwil dal yn edrych i fewn i hynny. Neu, os da chi yn rhywun sydd yn dwyieithog olynol, hynny ydy, da chi wedi datblygu un iaith yn reit llwyddiannus, a wedyn da chi'n ychwanegu iaith arall. Da chi wedi creu rhwydwaith yn barod fel mae siaradwr uniaith wedi wneud, a wedyn da chi'n ychwanegu y rhwydwaith arall iddo fo. Iawn, felly mae hynny yn fwy hun yn mynd i greu gwahaniaethau hefyd. A wedyn o ran y profiad seicolegol o hynny, mae rheoli hynny yn rhywbeth cymhleth ofnadwy a rhywbeth mae'r ymenydd yn gorfod delio fo. A pan da chi yn siarad un iaith, mae rhaid i chi sbarduno'r iaith honno a peidio talu sylw i'r iaith arall sydd ganddo chi yn y pen, sydd weithiau fo labelu yr un geiriau, ond jyst yn yr iaith arall yn y blaen. Ac os da chi'n defnyddio'r llall, da chi'n gorfod sbarduno honno ag anwybyddu'r llall. A felly mae'r menydd dwyieithog yn gorfod symud rhwng un a'r llall drwy'r dydd, symud o ddefnyddio un i ddefnyddio'r llall, a dalw un, a dalw llall, siarad un, siarad y llall, a hefyd yn gorfod, tra maen nhw yn siarad un ohonyn nhw, gorfod anwybyddu'r llall. Felly mae hwnna yn exercise ymynyddol tydi siaradwr uniaith ddim yn gorfod gwneud, ond mae siaradwr dwyieithog yn gorfod gwneud. Ble ydyn ni'n mynd i ddechrau gyda hyn? Dydwch. Mae o'n llorio i. Mae gwrando ar Enlli yn trafod yr hyn sy'n mynd ymlaen yn ymenydd unigolion, ynde? Dysgwyr unigol yn llorio rhywun. Ag agor y ceuad, ynde? Dychmygwch o ddechrau arni y posibiliadau sydd yna yn dosbarthiadau ni yn fan hyn, o fentro i'r maes yma. Mae Enlli yn yr adroddiad agweddau ar ddwyieithrwydd wedyn, mae yn cyfeirio ac yn rhestru 37 gwahanol fath o siaradwyr dwyieithog. A mae'n gofyn i ni yn ei hadroddiad i feddwl am funud. Sawl un o'r labelau yn y tabl sydd yn disgrifio ni. A dyna i chi gamp sydd bron yn amhosib i ni gwneud. Heb sôn am y dysgwr, a fydd o bosib yn newid ac yn ychwanegu labelau wrth iddyn nhw ddatblygu sgiliau a symud ar hyd y continiwm.
Ond, os gallwn ni godi'r ceuedd ar hyn yn y dosbarthiadau, a rhoi sylw i'r hyn sy'n digwydd wrth i'n dysgwyr ni ddysgu iaith, dysgu dwy iaith, dysgu tair iaith, da ni'n dod i ddeall sut y gallwn ni wneud cynnydd gwirioneddol, a sut y gall yr ieithoedd i gyd, bob disgyblaeth ieithyddol yn yr ysgol, gyfrannu tuag at gynnydd y dysgwr unigol. Ond dychmygwch pa mor werthfawr yn y broses hon yw bod y dysgwr ei hun hefyd yn ymwybodol o'r cysylltiadau hyn, a'r modd y mae o neu hi yn dysgu iaith. Rydyn ni wedyn yn gweithio gyda'n gilydd, yn deall y daith ieithyddol a'r broses o gaffael iaith gyda'n gilydd. A mae hynny yn air byr ac yn allwedd i ddyfnhau'r dealltwriaeth o'r syniadau o fewn y maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Mae cyfraniad y Gymraeg a datblygu sgiliau dwyieithog ac amlieithog felly yn allweddol mwyn galluogi cynnydd sy'n arwain tuag ati allu cyfathrebu'n effeithiol a ei gwneud nhw yn ddysgwyr uchelgeisiol a galluog sydd yn un o'r 4 diben. Mae un iaith i bawb yn adolygiad pwysig y cyfeiriodd yr athro Donaldson ato yn dyfodol llwyddiannus yn adran lle'r Gymraeg o fewn y cwricwlwm. Ac yn rhan 4 un iaith i bawb sy'n trafod yr angen i wella safonau a chyreiddiad, mae pwynt 4.32 o dan cwricwlwm a dilyniant yn dweud gallai cyflwyno un fframwaith sy'n darparu continwwm o ddysgu Cymraeg i bob disgybl ynghyd â deilliannau clir, hwyluso'r dilyniant o un cyfnod allweddol i'r nesaf. Gallai'r fframwaith hefyd helpu athrawon mewn ysgolion cyfrwng Saesneg sydd yn cael ei addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg mwyn sicrhau bod disgyblion hyn yn adeiladu ar eu sgiliau iaith ac yn parhau i wneud cynnydd. A thynwyd sylw at haen y Gymraeg a haen y Gymraeg mewn ysgolion, lleoliadau a ffrydiau cyfrwng Saesneg oedd i fewn i ddisgrifiadau dysgu, datganiadau yr hyn sy'n bwysig yn y sesiwn gyntaf ni. Fe wneithbwyd cam mawr i gyfeiriad yr un fframwaith hwn felly. Fe fydd rhai ohonoch chi sy'n bresennol bore yma yn rhan o'r ymgynghoriad diweddar rhwng Chwefror a Mai eleni ar y fframwaith Cymraeg, sy'n fframwaith anstatudol cwricwlwm i Gymru i gefnogi dysgu ac addysgu Cymraeg mewn ysgolion, lleoliadau a ffrydiau cyfrwng Saesneg. Ac ar yr olwg gyntaf, mae o'n ymddangos yn debyg i dudalen disgrifiadau dysgu y datganiad o'r hyn sy'n bwysig ar hwb. Ond, fe welwch chi o edrych yn fanylach, fod yna haenau yma a rhwng y disgrifiadau dysgu ar gyfer y sgiliau a'r profiadau'r wybodaeth mwyn i datblygu, maen nhw'n cyfeirio'n benodol at gymwyseddau. So, dyma nhw. Gadewch chi'n ystyried yr rhain am funud a'r modd y mae gallu targedu y 6 ymhwysedd hwn sut y gallai hyn drawsnewid ein haddysgu ni. Dyma nhw i chi. Cymhwysedd ieithyddol, sef gwybodaeth am system a reolau iaith. Cymhwysedd ryngweithredol, y gallu wneud pethau drwy iaith. Cymhwysedd ryngweithiol, y gallu i gynnal cydberthnasau a ryngweithio'n gymdeithasol yn yr iaith darged. Cymhwysedd cyfathrebol, y gallu ddefnyddio iaith i gyfathrebu mewn gwahanol gyd-destunau gymdeithasol. Cymhwysedd traws-ieithol, y gallu i ddefnyddio amrediad o adnoddau ieithyddol mewn cymdeithas amlieithog. Ar ola, y cymhwysedd symbolaidd, y gallu i ddefnyddio amrediad, mae'n rhywun i gallu i werthfawrogi'r iaith darged a datblygu hunaniaeth fel dysgwr yn yr iaith. Meddyliwch bod ni'n cyfeirio at yr hunaniaeth o fewn y cymhwysedd yna. 6 ymhwysedd y cliw ni dipyn mwy amdanyn nhw rwy'n sicr, ond o'r cynnydd o'i meithrin nhw gyda'r dysgwyr. Mae pan fyddwn ni'n ystyried y cynnydd ieithyddol, hwn mewn dysgwyr unigol a charfannau o ddysgwyr, mae'n werth i ni ddychwelyd at yr adroddiad un iaith i bawb. A'r geiriau o dan bwynt 4.55, roedd y grŵp, y by'r athro Sioned Davies yn ei arwain, yn rhyfeddu at y cynnydd y gall disgyblion ei wneud ar ôl cyfnod byr mewn un o'r canolfannau.
Mae'n credu bod na wersi, mae'r grŵp yn credu bod na wersi i'w dysgu o'r canolfannau yma. Rwan ta, grwpiau bach mewn canolfan yn gwneud cynnydd aruthrol gyda'i gilydd. Mae fel pe bai angen nant fach, neu nentydd hyd yn oed arno ni, bron, yn yn adrannau iaith ni, mwyn dod i adnabod y plant, adnabod eu anghenion nhw, ac i'w deall nhw yn ieithyddol. Carfannau felly, o fewn carfan fach, o fewn nant fach, neu uned, a mae eisiau sgoi falle y gair hwnnw, ond sôn ni fan hyn am weithio gyda charfannau. Ac mae rhaid i ni gyfeirio at brosiect tair ieithog creu ar draws ieithoedd yn dilyn model integredig wedi seilio ar unedau gan feirdd yn y tair iaith, y byddwn ni'n gweithio arno fel lenni ar y cyd ar Brifysgol ym Mangor. A bu hwn yn gyfle unigryw i weld y modd y gall yr ieithoedd gysylltu â'i gilydd a dysgu oddi wrth ei gilydd. A dwi wir yn gobeithio y gawn ni gyfle eto i gyflwyno a thrafod y model yma gyda chi, sydd wedi seilio ar gyfuno'r ieithoedd a pha mor werthfawr oedd hwnnw. Wedyn symud wedyn at egwyddor mireinio sgiliau a soffistigeiddrwydd cynyddol, byddwn ni ar draws dau osodiad hynod bwysig. Yn yr egwyddor hon, y cyntaf yw mae iaith lafar yn rhagflaenu ar sgiliau cyn llythrennedd ac yn sail iddyn nhw. A dyma beth yw gosodiad. Mae o'n gosod llafaredd ar flaen y gad. Ac yn yr adroddiad llafaredd ar draws Cwricwlwm Cymru, mae'r athro Neil Mercer a James Mannion yn cyflwyno'r fframwaith sgiliau llafaredd i ni, sy'n arf hynod werthfawr wrth asesu llafaredd, gan glymu fel y gwelwch chi yr holl elfennau hynny a dargedwyd gen i chi gyd wrth ymateb i'r diffyg hyder a'r defnydd o'r Gymraeg yn dilyn y pandemig. Fe welwch chi yma fel y mae'r corfforol, yr ieithyddol, y meddwl a'r emosiynol yn cael eu targedu wrth ystyried gwaith llafar, a chyfle drwy'r fframwaith hwn i asesu cynnydd ym mhob un o'r agweddau hyn ar yr un pryd, sydd hefyd yn bwysig wrth ystyried hyrwyddo sgiliau darllen yn ogystal. Wrth i ni weithio yn rhan o'r prosiect Ein Llais Ni eleni, da ni wedi gwerthuso'r modd y gall strategaethau hyrwyddo llafared a'i gosod nhw rhwng y camau cynnydd penodol i alluogi'r dysgwyr i symud ar hyd y continiwm. A mae'r gosodiad nesaf o fewn y diffiniad yr egwyddor hon hefyd yn cyfeirio at lais y dysgwr, a'r hyder i ddefnyddio'r llais hwnnw mewn cymdeithas. Fe gyfeirio ni'n y sesiwn gyntaf at y cyfleon sydd i ddysgwyr ddireinio eu sgiliau ar lwyfannau digidol, ac i'w llais nhw gael cynulleidfa dilys. A fe glwsoch chi eiriau'r gweinidog dros y penwythnos wrth drafod gwyl tafwyl. Wedodd o, mae lot o heriau wedi bod i'r Gymraeg dros y blynyddoedd diwethaf, felly mae'n amlwg bod angen bod yn arloesol yn sut ydyn ni'n ymateb i hynny. Mae'n wir yn bwysig wedi dysgu'r Gymraeg ein bod ni'n ei defnyddio hi, a dyna pam mae tafwyl a gwyliau fel hyn mor ffantastig, meddwl fo. A bydd rhaid i ni fod yn arloesol a thorri cwysi newydd i'r Gymraeg. A dyma ddod felly at yr egwyddor ola. A'r egwyddor a fydd yn ein tynnu ni oll at ein gilydd i greu cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu eto i gyd destunau newydd. Yma fe welwch chi'r geiriau y cysylltiad rhwng y meddwl sydd ei angen i ddeall a chyfathrebu'r holl dysgu, ond hefyd y cynnydd mewn llythrennedd disgyblaethol. Fan hyn mae'r geiriau mewn du a gwyn. Fe welwch chi nhw y trydydd pwynt bwled yn fanna, cynnydd mewn llythrennedd disgyblaethol yn y meysydd dysgu a phrofiad eraill. Y cydweithio yma rhwng y meysydd dysgu a phrofiad sydd yn allweddol mwyn symud ar hyd y continiwm cynnydd. A dysgwyr yn deall ei dysgu ac yn gallu siarad am ei dysgu ym mhob un o'r meysydd dysgu a phrofiad. Rwan, sut da ni'n mynd i adnabod y llythrennedd disgyblaethol yma ar waith, a trosglwyddo'r sgiliau llythrennedd o un disgybleth i'r llall, gan gyfoethogi'r dysgu a'r addysgu ar y cyd.
Rwan, mae yna nifer fawr o strategaethau eisoes ar waith mewn ysgolion i dynnu'r meysydd dysgu at ei gilydd ac i roi sylw arbennig i hyn. Ac wrth gwrs, mae yna rhywbeth arsweddol yn fama y gallwn ni rannu ac y gallwn ni gyfoethogi'r profiad ar gyfer y dysgwr ac i ni hefyd wrth i ni rannu a dysgu oddi wrth yn gilydd. Felly, dyma y goeden i chi, y goeden sydd yn cael ei defnyddio gan EF ydi hon, ond mae ar y goeden, mae coeden llythrennau disgyblaethol yn nifer o ganghennau, yn nifer fawr o ganghennau mewn gwirionedd, fe allan ni osod 6 ar gyfer yn gwricwlwm ni yn sicr, ond ar bob cangen fe welwch chi sut mae arfogi dysgwr i ysgrifennu fel daearyddwr, ynde? Hynny yw sut mae sgiliau llythrennedd penodol wedyn o fewn daearyddiaeth nhw'n ni alluogi fo'i ysgrifennu fel yna. Sut ydyn ni'n arfogi'r dysgwr i siarad fel gwyddonydd? Mae hwnna yn rhywbeth diddorol iawn, wrth gwrs, a'r holl sgiliau yna sydd ei angen a'r wyddonydd wrth ddadansoddi ac esbonio a dehongli. Ac wedyn, sut mae arfogi dysgwr i ddarllen fel hanesydd, ynde? Hynny yw, maen nhw yn mynd trwy'r ffynonellau yna mewn ffordd cwbl unigryw. A mae'n werth eistedd gyda nhw wrth iddyn nhw fynd drwy'r cyfan yn dydi. Da ni yn hyn i gyd gyda'n gilydd felly. A rwan, drosodd ni at Lowri, oherwydd mae Lowri wedi bod yn ymgorffori'r egwyddorion cynnydd yma yn ymarferol yn ei gwaith cynllunio nhw yn Ysgol Bryn Refel. A mae am roi trosolwg i ni o'r gwaith yma rwan. Wedyn, Lowri, drosodd at ti. Diolch yn fawr i ti. Diolch, Dafydd. Dwi'n mynd i drio rhannu sgrin efo chi. A dwi'n mynd i weld os di hwn yn gweithio. Da chi'n gallu gweld hwnna, Dafydd? Di hwnna wedi dod i fyny ar y sgrin? Do. Oce, diolch. Yn gyntaf, diolch, Dafydd, am y gwahoddiad. Dwi yn teimlo bod hwn yn rhyw fath o gatharsis o ran mynd trwy brofiad a siarad amdano fo. Mae o'n gallu gwneud bach mwy o synnwyr. Pan nath nhw roed y 4, hyn sy'n bwysig i ni yn derfynol, ac oedden ni'n edrych arnyn nhw. Dwi'n cofio meddwl, mae o'n anghyfforddus bod gwrando a darllen, ond o wrando na ti rwan, Dafydd, mae jyst yn rhyfedd i fi faint dwi wedi bynu ar y glust pan dwi'n darllen. Dwi wedi darllen y cwricwlwm droion, ond pam da ni'n glywed o, mae jyst yn gwneud bywyd dipyn bach yn brafiach i rywun fel fi. Felly, gyda hynny o'r agmadroddi, jyst be dwi eisiau bobl fod yn ymwybodol ohono fo di, da ni wedi bod yn rhan o gynllun ysgolion arloesi ers 2017. Felly, da ni wedi bod yn ffodus i fod yn rhan o'r sgaffaldio a'r adeiladu ar y maes dysgu yma a di bod yn rhan o'r gweithdai a'r cynllunio. Mae hwn, wrth gwrs, dal yn ei babandod a mi fydda ni yn newid y graddasu, dydy o ddim yn berffaith o fellfor. Felly, just y man cychwyn i mi ydy hwn gyfeillion, achos pan da ni'n edrych ar y safonau cyffredinol a safonau proffesiynol, be mae rhywun yn edrych arno fo ydy mawredd addysgeg fel un o'r 5 nod. Tra bod cydweithredu ag arweinyddiaeth arloesi a dysgu proffesiynol wrth gwrs yn allweddol, ond sbiwch ar faint addysgeg, sbiwch pa mor allweddol ydy o ran i fodolaeth, os liciwch chi, fel gwerth ag un o'r ymagwedda. Felly, be da ni wedi gwneud, wrth gwrs, ers 2015, wrth gwrs, ydy, da ni wedi edrych ar addysgeg, ac yn bersonol, y 3 llyfr sydd wedi cael y dylanwad mwyaf arna i erioed yn yngyrfa. Na nid un o sylwaliad, ond y 3 llyfr yma. A dwi'n meddwl bod dyfodol llwyddiannus yn heiddi le yn y canol, ond dwi'n meddwl hefyd 2 beth sydd wedi bod yn ffactor. Wrth gwrs ydy gwaith John Hattie, lle nes i ddechrau meddwl am y tro cyntaf am sut mae plant yn dysgu a sut mae o'n edrych fel bod nhw'n dysgu ac yn gwneud cynnydd. A wedyn, wrth gwrs, wrth edrych ar dyfodol llwyddiannus, sylweddoli, dwi'n mynd i fod yn creu tasgau ddim mwy. Dwi'n mynd i fod yn gwneud bob dim mwyn gwireddu gofynion y 4 diben. Ac os fyddai'n gallu gwneud hynna o fewn fy maes i, yna fyddai wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Felly, da ni'n sôn am ail-wifro'r ymennydd yma hyn a dechrau cynllunio
i wireddu'r 4 diben. A mae'n bwysig cofio bod yr egwyddorion cynnydd mae Dafydd di egluro mor effeithiol. Maen nhw i gyd yn gorfod mynd yn ôl at y 4 diben. Maen nhw'n gorfod bod yn arfau i ni i wireddu'r 4 diben. Oedden ni'n gorfod cyfiawnhau hyn drwy'r amser yn y camau cynnydd, yn y disgrifiadau dysgu drwy'r amser wrth gynllunio ar gyfer y cwricwlwm. Felly pan mae'n edrych ar rhywbeth fel llyfr Understanding by Design, nath hwnna roed rhywbeth o siap i mi feddwl, reit, aros am munud wan, ti'n creu tasga, ti eisiau datblygu y dysgwr. A mae lot o bobl yn dweud bod hwn yn gwricwlwm sgiliau yn unig. Ma'n bach, mae o'n gymaint mwy na hynna. Da ni'n sôn am ddynder dealltwriaeth a gwybodaeth a phrofiadau da ni'n rhoi mwyn gwireddu y nod, sef y 4 diben. Un peth dwi di ddysgu, a dwi'n athrawes Gymraeg ers 5 mlynedd ar 20, a dwi'n gweld bobl ar y cyrsiau yma dwi wedi ddysgu, sy'n neud fi deimlo'n ofnadwy a hen. Ond mam bach, mae gennau lawer i'w ddysgu. Dwi'n meddwl fod y to iau, y genhedlaeth fenga sydd yn y proffesiwn, yn llawer mwy agored i newid. A da ni fel athrawon sydd yn brofiadol newid, achos da ni'n gyfarwydd ac yn saff yn y cocwn yn hynny. Mae gennym fi gymaint i ddysgu am hwn, a mi gododd Dr Enllid Thomas, gwr y llen ar hyn. Fi o'n i'n ffodus iawn i'w rando ni'n siarad fel rhan o rhywbeth do'n i rioed i ystyried, ond rhywbeth dwi'n meddwl, hwre, o'r diwedd, mae yna gydnabyddiaeth fan hyn i'n mhlant i, a dwi'n meddwl bod ni bob tro'n teilwrio fel athrawon iaith, be da ni'n neud a be da ni'n wobrio i'n plant ni. A mae gennau blant yn ysgol Brynrefel sydd yn bwyta, cysgu, breuddwydio, siarad bob dim yn y Gymraeg. Gennau hefyd blant sydd yn gwneud popeth yn ei meddyliau trwy gyfrwng y Saesneg. Mae gennau ferch sy'n siarad Almaeneg adra, dyna iaith gyntaf hi. Mae'n siarad Saesneg fel ail iaith a'r Gymraeg di'r drydedd. Ond be dwi'n meddwl gawn ni rwan yn y cwricwlwm newydd ydy dathlu hynna, gweld i'r unwedd o, gweld i gryfder o. Da ni'n rhoi papurau arholiad Tygau 2 iaith i bob un plentyn, ac eithio'r Gymraeg a Saesneg wrth gwrs, maen nhw'n cael papurau yn y 2 iaith. A oherwydd be nath Dr Enllid Thomas ddeud, rhywbeth mor syml a mae gen nhw 2 gynnig ar yr ateb wedyn, ella bod o'n gwneud synwyr yn y Gymraeg gan o drio'r Saesneg ac i'r gwrthwyneb. Felly mae codi cwr y llen ar be mae hi'n neud. A rhoi cyfle i'n plant ni fel bewti, wyt ti'n ddwyieithog, wyt ti'n amlieithog, ydy o'n newid, mae o'n rhoi cyfle i'n plant ni i gyd sylweddoli bod nhw'n ffitio yn rhyw le. Dwi'n cofio dechrau dysgu yn fan hyn, a'r nod oedd bod yn well na Saesneg. Dyna y canlyniad oedden ni isio. Faint y cant oedden ni'n gallu bod yn well na canlyniadau a safonau yn y Saesneg. Oedd yn beth oedd yn ynysig, yn ysgaru yr ieithoedd. Yn hytrach na meddwl, iawn, dydy Saesneg plant Brynrefel ddim cystal a'i Chymraeg nhw, ond boes bach maen nhw'n ddwyieithog, maen nhw'n medru 2 iaith yn rhugl. Ar wahanol lefelau, ond mi fydd y cwricwlwm newydd yn gwobrio ac yn cydnabod hynny'n agored. Dydy meddwl am ddysgu ac addysgu ddim byd newydd. Mae yna ddyfyniad gan Franklin yn fan hyn. Tell me and I forget. Teach me, I may remember. Involve me and I learn. Ac wedyn wrth gwrs, Einstein ei hun, I never teach my pupils, I only attempt to provide the condition in which they can learn. Felly does na ddim byd newydd pan da chi'n edrych ar yr egwyddorion addysgegol. Mae edrych ar dyfodol llwyddiannus yn gorfodi ni i feddwl am ddysgu. Mae'n gorfodi ni i feddwl am be di addysgu a dysgu da. A be dwi di weld yn ehongliad i di hwn, pan da chi'n edrych arno fo, dydy addysgu a dysgu da yn y rhagorol ddim yn mynd efo'r cwricwlwm newydd. Ond be sydd yn digwydd rwan, wrth gwrs, ydy bod o'i gyd yn dod at ei gilydd mewn un lle. Mae o'i gyd yma. Mae addysgu, asesu ar gyfer dysgu da yn greiddiol i'r cwricwlwm newydd. Mae addysgu cyfunol, mae dysgu trwy brofiad. Hynny di, be di hein i gyd ydy'r pethau, fel o Dafydd yn egluro, hynny di, maen nhw'n rhan intrinsig o waith greddfol athro da. Ond be maen nhw'n neud wan ydy, maen nhw'n cael ei nabod, maen nhw'n stamp yna, maen nhw yna, a maen nhw'n hollol explicit i ni gyd weld, bod ni yn, reit, dyma beth da ni eisiau neud, dyma sut da ni'n deallu symud ymlaen. Mae gyda un golwg ar y cloc. Dwi'n meddwl y llun yma, ella'r llun pwysica. A'r heswm dwi'n dweud ydy, please, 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 pan da ni'n edrych ar y cwricwlwm newydd, mae yna ofn does, a da ni'n gorfod dechrau eto, tudalen lan. Iawn os da chi'n dymuno honni, ond does na'm angen taflu'r babi allan efo dŵr y bath. Iawn, mae yna bethau sydd yn, mae cwestiynu effeithiol yn allweddol.
Iawn? Procio meddwl yn dysgwyr am pobl ifanc ni yn allweddol. Mae hwnna'n rhinwedd, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn aros yna. Peidiwch â meddwl bod rhaid ni dalu bob dim a dechrau'r newydd. Mae beth sydd yn waelodol yn elfennol, yn addysgu da, mae'n amlwg yn gorau aros. Pan da chi'n edrych, dyma adroddiad a canllawiau estyn nôl yn 2019, maen nhw'n mynd yn ôl at y 12 egwyddor. Dyma maen nhw'n mynd i fod yn chwilio amdano fo. Maen nhw'n mynd i chwilio am y 12 egwyddor addysgegol yma, a be maen nhw'n mynd i weld trwy hynny wrth gwrs ydy'r plant yn gweithio ar yr egwyddorion cynnydd ac yn symud, da ni'n gallu gweld nhw cyflawni'r nodau hynny. Felly, jyst infograff syml am yr egwyddorion o Dafydd yn ei crybwyll yn gynharach. Mae bob dim yn fanna yn nod ydi gwireddu'r 4 diben. A dwi'n meddwl o'n i bai am y maes dysgu yma, does gyda'r 5 maes dysgu arall, dim siawns ag erddo. Achos ni di'r arf, ni di'r orfferin, da ni'n sôn am yr iro efo'r olew fan hyn, da ni'n bob man. Iawn? Fedrwch chi'n siarad fel daearegwr, fedrwch chi'n cyfathrebu yn greadigol yn y celfyddydau mewnol, os nad oes gynnwch chi iaith neu ieithoedd. Ac felly dwi'n meddwl bod ni, pa mor bwysig da ni'n fan hyn, fedrwch chi ddim i dan brisio fo, dwi'n meddwl bod o'n allweddol. Felly, wrth fynd ati feddwl am yr egwyddorion, am beth da ni eisiau gwneud, a gweld yn plant ni yn cael profiadau cyfoethog, cyffroes a perthnasol i ddyfynnu ansoddeiriau'r Donalds yn ei hun, y nod ydi mynd yn ôl i fanna, at yr 8 ansoddair, be dwi isio. Felly, gyda hynny mewn golwg o'n i'n meddwl, reit, lle dwi'n mynd, be dwi'n neud efo. Dres rhyw enghraifft syml i chi, da ni wedi bod yn gweithio, ni'n dangos hwnna yn y cyflwyniad cyntaf ar yr egwyddor, presi di hwn, dwi'n mynd i sgafim amser i fynd drwy fo heddiw yma, sydd yn dod â mawredd popeth da ni'n neud y mlwyddyn 7 fe'i gilydd yn y 6 maes. Lle mae'r cysylltiadau bwriadol yn digwydd, mae'na ein yn nhw yn hollol integredig, mae'r ein yn nhw yn rhyngddis gyfleithol, a mae'r rhai ar draws y meysydd. Felly, be mae rhywun yn weld yn fan hyn wan ydi, be da ni'n neud o ran y Gymraeg? Wel, be dwi'n neud yn syml iawn, dyma enghraifft i chi wan o gymhwyso a sut mae rhywun wedi meddwl am y cynllunio. Be da ni'n neud efo nhw pan maen nhw'n cyrraedd ni ydy da ni'n mynd i ofyn nhw'n mynd â ni am dro. Geith am dro beic, rhedeg, cerdded o amgylch i milltir sgwar. Da ni yn sôn am, da ni'n dangos enghreifftiau nhw o Joseph o grŵp y cledra yn disgrifio i milltir sgwar ym Mharthmadog a Lewis Nolgella. Da ni'n ymchwilio i wybodaeth hanes yr Wyddfa. Plant Brynefel, rhain nhw ddim yn gwybod beth ystyr yr Wyddfa, ddim yn gwybod am Rita Gawr, mawredd mawr. Da ni wedyn yn dod at Tudur Owen i fewn, chwarae iddo fo, mae wedi gwneud fideo pwysig ddim yn cael dod i fewn. A da ni'n gofyn nhw, da ni'n rhoi platfform iddyn nhw gyflwyno'n ddigidol, taith ddiddorol. A tas dyma fi amser, so fi'n dangos rhain yn chi. Dwi'n meddwl bod yn allweddol bod ni'n edrych ar y ffaith bod hein yn fandadol, a dwi wrth y modd efo'r rhan sy'n dweud bydd y dysgwyr yn adeiladu a sgiliau ieithyddol sylfaenol i feithrin medr. Gwrandodd ar hyn sy'n ei galluogi i oresting ystod o heriau cyfathrebu yn llwyddiannus. Sef beth dwi'n drio wneud bore yma ydy goresgyn her gyfathrebu yn llwyddiannus. Hynny ydy, mae hwnna mae'n rhan mor integredig o be maen nhw'n mynd i fod yn wneud yn yr hysgolion ni, a mae'n rhan mor bwysig y bywyd nhw. Ond pam dwi wedi bod wedyn yn edrych iawn, dyna beth dwi wedi bod yn gynllunio, dwi wedyn yn gallu croes gyfeirio. Reita, Lowri, ti'n meddwl bod hyn o'n, ydy o'n mynd i gyfrannu a ti cynnydd nhw o ran i heffel eithriolrwydd nhw fel dysgwr? Ydy o'n mynd i wneud iddyn nhw ofyn cwestiynau? Ydyn nhw'n gorfod chwilio am wybodaeth yn annibynnol? Ydyn nhw'n gorfod gwneud penderfyniadau gwerthuso beirniadu syniadau a defnyddio iaith yn effeithiol, greu syniadau? Wel, a'r mwyafrif o'n nhw ydy, dwi'n mynd i fod ofn cyfaddau, dydy bob un o hynna, bob un llinyn os liciwch chi yn cael ei daro, ond dwi'n teimlo bod yr uned yma lle da ni'n cyflwyno yn gwneud y mas yno o beth. Da chi edrych wedyn ar yr ehangder a dyfnder gwybodaeth. Ella bod yna ddiffyg difrifol, bod nhw ddim yn gwybod i hanes i hynna, ond fanna dwi'n dod i mewn. Ond ydyn nhw'n gwybod am ddefnydd pwrpasol o iaith. Ydyn nhw'n cyfryngu ac yn cyfathrebu'n effeithiol. Dyna oedd y nod wrth wneud o. Be dwi'n gael efo yma di, dwi'n eisiau dweud bod ti'n rhestr wiro, ond dwi'n rhyw fath o, mae'r sgwrs broffesiynol efo staff yr adran, pan da ni'n edrych, ydyn ni'n cyflawni beth da ni eisiau fo yma, ydyn ni'n gweithredu'r egwyddorion cynnydd, ac felly drwy hynny, ydyn ni'n gweithredu ar y nod, sef gwireddu'r 4 diben. Wedyn, da chi sbio, wrth gwrs, dyfnhau dealltwriaeth o syniadau. Iawn, a beth da ni'n neud y fanna, wrth gwrs, pan nhw'n cael syniadau i gwybodaeth a bod yna ddyfnder yn dod i mewn i be maen nhw'n neud. Da chi'n gallu gweld wedyn, cynhyrchu rhywbeth trwy siarad a sgwennu yn effeithiol. Mae'r dasg yma o fi yn dasg lafar o Dafydd yn dweud, mae cyflwyno'r gwybodaeth
yn effeithiol yn dipyn o sialens yn 11 oed. Felly, o'n i'n gweld beth yn digwydd. O'n i'n gweld lle heian yn hogi heian. A dyn, wrth gwrs, y llu o seithi yma, eto da ni'n dod at waith Enlli, be da ni'n neud, mae gyda ni badneriaeth efo y dyffryn llechi yn Vermont ac yn Halaeth Efrog Newydd yn America, ac yn gweithio fo'r amgueddfa'r ysgolion cynradd ac uwchradd yno. A wedyn, wrth gwrs, beth y disgyblion yn neud oedden nhw'n edrych ar hyn ac oedden ni'n gofyn, da ni angen i chi drosglwyddo hyn wan iddyn nhw yn y Saesneg, bod nhw wedyn yn trio defnyddio iaith mewn cyd-destun ychydig yn wahanol efo'u cyfeillion dros y môr. Felly, wedyn wrth gwrs, be mae rhywun yn weld ydy bod nhw'n gallu mireinio'r sgiliau o fewn yn maes ni, ond hefyd oedden nhw'n mynd ar be oedden nhw wedi gwneud efo ni i faes gwahanol. Ac oedden nhw'n gweld efo'r ddau egwyddor ola yma, lle bod nhw yn mireinio yn addasu, plis gadwch yn gwneud camgymeriadau dwi'n gwneud y trwy dydd, a wedyn y trosglwyddo i gyd-destun newid. Dwi'n gweld y ddau yma, y sgiliau yma oedden nhw wedi datblygu, oedd yn golygu wedyn bod nhw'n mynd i faes dysgu arall, y dyniaethau, y celfyddydau mynygiannol, ac wedyn wrth gwrs yn gallu gwneud cynnydd pellach ar yr egwyddorion o fewn i meysydd nhw. Ond be o'n i'n wedyn yn gallu gweld oedd, pan o'n i'n edrych ar eu gwaith nhw a ffrwyth i llafur nhw, ydyn oedden nhw'n fentrus, oedden nhw'n greadigol, oedden nhw'n egwyddorol, achos be nathon ni wedyn wrth gwrs, a thi'n gasa geira am newid enwa Cymraeg ydo, i enwa Saesneg wrth gwrs. Wedyn, da ni'n cael yr egwyddorion, hynny di, oedden nhw'n hyderus yn beth o'n nhw'n neud. Na i ddadla bod nhw'n iach, achos nes i orfodi pawb i fynd am dro, ond be da chi'n gallu weld fan hyn ydy y daith gymeron nhw, a sut oedd yr egwyddorion cynnydd, o'ch chi'n gallu gweld nhw ar waith o ran beth o'n nhw'n neud. Fyswn i'n gallu rwglio fan hyn trwy dydd, achos dwi'n modd efo fo, ond dwi'n meddwl na allan ar pethau bwysig sy'n crynhoi be da ni'n neud fan hyn, ydy y cynnydd ar y cyfrwng a'r bws sydd wedi cael ei chreu, os liciwch chi, yn enw y cwricwlwm newydd. Mae o'n cael ei grynhoi yn y llun yma. Mi ddywedodd Dafydd Iwan fod tîm Pêl-droed Cymru di newid Cymru. Fod di newid gwleidyddiaeth Cymru a dynameg Cymru, achos ar un noson ddothon ni'n un. Pan da chi'n gweld Gareth Bale sydd yn honni bod o ddim yn siarad Cymraeg a bod o wedi methu, bod y system, os ydych chi wedi fethu fo, a wedyn mae o'n canu yma o hyd, mae o wedi cael canu a tad i ddod ar y bws. So mae yna genhedlaeth o bobl ifanc a goedolion yng Nghymru wedi teimlo bod nhw'n perthyn i'r un continuum ac ar yr un bws. A dyna dwi'n meddwl di harddwch a hyfrydwch y cwricwlwm yma ydy bod ni'n gallu creu yr hunaniaeth Gymreig yma sydd yn perthyn i bawb. Mae eisiau cael gwarad o'r diffiniad ail iaith, ti'n ail ddosbarth. Da ni gyd, hynny di, yn perthyn. Ar wahanol lefela, mae gyda Enlli 37 opsiwn i chi, a da ni gyd yn ffitio fewn yn ddwla. Diolch fawr iawn i chi. A Lowri, diolch yn fawr iawn i chdi am roed y trosolwg yna i ni. A mae'r presi yna, dwi'n siŵr, yn llawn o'r holl feisydd yn cyfrannu yn dydi tuag at y daith. Hwna dwi'n meddwl ydy un o'r pethau yn fan hyn, byddai'n braf cael cynrychiolaeth yn fydde o'r meysydd dysgu eraill i ddangos i ni, achos da ni'n dal ar hyn o bryd, bore yma, yn enghreiffdio yn gweithio o fewn y meysydd dysgu'n unigol eto ynde. A mae hwn yn gam pellach pwysig dwi'n credu ble y byddwn ni'n gallu gobeithio yn y dyfodol ddod at yn gilydd fel meysydd dysgu i greu cyflwyniadau ar y cyd sydd yn dangos sut mae'r cyfan yn dod at ei gilydd. Dwi'n gwybod bod gennych chi nifer fawr o gwestiynau ar ôl gwrando ar Lowri'n fanna, a dwi'n gwybod bod Lowri hefyd yn mynd i fod yn cyflwyno yn y gynhadledd, yn dweud Lowri, y gynhadledd Cydag sydd ar y gorwel hefyd. Wedyn, falle bod hwnna'n rhywbeth i ni feddwl yn fan hyn am ddilyniant pellach, falle, i'r hyn sy'n digwydd yma hefyd. Mae honno ar y gorwel. Wedyn, fi eisiau cloi mewn gwirionedd yn fan hyn eto trwy ddod â ni nôl at y goeden, at y cynnydd yma sydd yn bosibl drwy'r cydweithio yma, a sut y gallwn ni gyfrannu. Dwi'n gwybod eich bod chi eisiau wedi cynnal nifer o sgyrsiau gyda y meysydd dysgu eraill, ond yma modd drwy'r egwyddorion cynnydd yma i fynd i lefydd penodol tu hwnt ynde. A'r wedyn lawr i'r disgrifiadau dysgu a'r camau cynnydd 5 yna, wrth gwrs, sydd yn dangos byddwn ni yn y pen draw yn gwireddu'r y 4 diben. Mae cyfleon sydd yna gan bob un maes dysgu. A dwi eto yn cyfeirio yn y sleid yn fan hyn at y fframwaith
asesu darllen PISA yn 2018. Mae'r testunau yna i posteri nhw ar waliau adrannau ac wrth gwrs mae nhw ar hyn o bryd yn rhan o'r papur arholiad ar gyfer tygau. Maen nhw'n rhoi cyfeiriad ychwanegol ac yn rhoi haen arall ac yn cychwyn trafodaeth ddiddorol ynglyn â'r modd y gellir y meysydd dysgu gyfrannu. Maen nhw hefyd yn dal i fyw wrth gwrs yn ngwaith PISA ac yn esblygu hefyd. Wedyn mae yna bosibiliadau tu hwnt yn fan'na. Ond i ni gael gorffen yn fan hyn bod gynnon ni gorwel newydd rwan. Mae gynnon ni gerbyd newydd. Fe welswch chi'r hen gar bach ar y cychwyn. Mae'r car newydd yma yn cynnwys y cydrannau yma, ond mae wedi cael ei greu yn wahanol. Mae yna fatri newydd gynnon ni, ac o'i wefru fo'n llawn a'i roed o yn y cerbyd yma wrth gwrs, mae'r posibiliadau yn ddi-ddiwedd. Dwi wedi dwyn yn fan hyn llinell o waith Gareth Williams Neigw, fe sy'n ar ei drawso ar gyfri trydar Adran Botwnog mewn englyn. Y llinell ola oedd troi iaith yn anturiaethau. Dwi'n meddwl bod y llinell yma yn llinell bendigedig i ni gael cloi yn fan hyn, oherwydd dyna'n bwriad ni, drwy'n cynllunio ni, trwy'r dynllunio yna, ydi rhoi nhw ar antur, a'i gwneud hi'n bosib iddyn nhw gael cyfleon newydd, mewn cyd-destynau newydd, ond bod ni gyd yn paratoi i gyrraedd y diwedd yna gyda'n gilydd. Wedyn, o'n i gloi yn fan'na, mae'r cyfeiriadau ni yn fan hyn, a fe welwch chi hefyd y cyfeiriad at y ganolfan gefnogaeth, fe fydd yr adnoddau yn dilyn y sesiynau mae gyd yn byw yn y ganolfan gefnogaeth yn y pen draw, a fe gewch chi gopi o'r cyflwyniad yn fanno, gewch chi gopi o'r fideo hefyd os ydi o ddefnydd pellach i chi, fydden nhw'n byw yn fanno, a mae croeso i chi wrth gwrs gysylltu gyda Lowri a fi i drafod unrhyw beth ymhellach, neu wrth gwrs os ydych chi eisiau aros ar ôl yn yr 5 munud sy'n weddill, os ydych chi eisiau trafod unrhyw beth yn bellach, yna mae croeso i chi wneud hynny hefyd. Wedyn, fe glown ni'n fanna ac fe rown ni glwar recordiad hefyd. Diolch yn fawr i ti, Ian.